nobody fi bloodclaat more proof. Seh, yuh a tell mi seh cuss Chivy, a cuss Chivy and cuss mi. People can pay people cuss bloodclaat dem and a tell mi seh di girl over, weh girl name? Pretty Pinks or something another like that. Ask her she want Red Bull. Pretty Pinks, di man a send di competition over Pretty Pinks. And mi a seh, watch, mi nah do no business wid unu, 'cause unu done tell mi seh fi bloodclaat go out deh already, a sir. Now yuh a this yuh want. Oh, yuh did wait fi mi call yuh name, Macka Diamond, and yuh buy clout. Mi people chase clout, but yuh buy it, bitch. A $200 worth a clout unu pay mi, a four mi bloodclaat charge, and a two mi get half a di money. Unu is a clout chasing dirty bloodclaat whore, Macka, you're not going nowhere. Macka, yuh done. Macka, yuh nuh see Blacka fuck and gone with everything for you. From yuh can't rise if Blacka nuh rise, yuh know. If Blacka nuh rise, no, yeah. Macka, if Blacka don't rise, you can't rise. Blacka gone with everything. And Blacka seh him done with music. Weh, mi bloodclaat, you can't rise. No day, no time. All long time saxophone. All dirty beat out Beetlejuice woman, Beetlejuice, Beetlejuice, and yuh appear. Dirty woman, a yuh dat. A yuh dat nasty woman, Macka. Macka with di crouching tiger, hidden dragon, throat back. Don't ramp with mi, suck good woman. And we a ramp with dirty woman, dem give mi bloodclaat promotion fi do. And mi a bloodclaat do it, unu a go round mi. Yuh feel like this is a bend? A straight road mi walk pon, stinky winky. Rotten pussy, dirty woman, long time beat out chocho hole. Don't ramp, baby! Bloodclaat yuh a ramp with, stinking woman. Now when mi come out, come talk bout money, mi block yuh, mi block yuh, mi leggo one dirty mouth message fi yuh, we pop on yuh voice note. One nasty woman bloodclaat message mi send yuh, stinking pussy, dirty Macka Diamond. Nasty Macka Diamond, yuh want mi keep yuh trending? Yuh want mi keep yuh trending and yuh want free promotion? I hit this today, mi nah call back yuh name. I bet yuh did done tell mi Remy Chocolate. Oh, weh yuh a do? Foreign a dirty woman. Dirty woman weh deh a foreign a live like Drunkle Tabat. Eh? Yuh nah live no life inna foreign. And yuh nah mek no money, 'cause if yuh did a mek money, a long time mi get paid. Everything. Yuh look somebody fi use a Sunday war ramp with Ivan, go suck yuh mother. Go suck yuh mother. Remy Candy, Remy Chow, well now. Living the life of a star. We seh no shit bit. Remy chocolate on chocolate. This taste high. Ready for no. Take out the bull on me. Mi a yuh bloodclaat now. Mi nuh afraid a 2020, 'cause 2020 do great things to mi. A Macka fi 80-20, 'cause a cure she a try run out inna 2020, 20 and seh, "Hey, hold on. Yuh nuh get a church. Yuh nuh get a chance. Yuh nuh get a chance already. Mek a likkle bird bloodclaat somebody else buss. Wait yuh turn again." People, free Ivan here, no joke. Ivan, if yuh deh a road and Macka dem fi get lock up, 'cause dem nah mek no sense a road a bloodclaat. Macka, di woman weh come like a sinking stone. Yuh gone inna di sea and yuh can't come back up. Move yuh bloodclaat, yuh nah have no buss a buss. Yuh days a bussing done. Galang go mek song fi mi now. Galang go mek song fi mi, 'cause when yuh people a chase, yuh go mek song fi dem. Galang go mek song fi Macka. 'Cause di right one this. Better empty yuh career forever. Yuh think seh a pretty bloodclaat than this one up here? Fi do scam, don't ramp with mi, yuh should know seh nuh fi ramp with mi. Suck yuh mother. Pay unu pay Pretty Dan. Pay unu pay Pretty Dan and di one pay mi to fi run inna di corner. Anybody unu see hot, unu go deh go suck yuh mother. Go suck yuh father too, Macka. Go yah, go yah, go suck yuh mama. Go. Dat one big dirty done said woman too. We can't even reason with. Yuh a try bloodclaat build foundation. I'm a buy no block. What kind of sense yuh have, bloodclaat a dirty gyal? Eh? What kind of sense yuh have? Who yuh see a build foundation and not purchase no block? Then dat mek sense? A clay yuh a plan use. Hmm? As soon as the place get soaked, it's sliding away. You got to ride block, bitch. Yes, some police come pan Pink Wall and seh Dem see Vani at the hotel and dem just go and lock her up. Fi wah? She pay Pretty Dan, of course. Pretty Dan never tell mi, and she tell mi seh it was all acting. So yuh shoulda know seh if a so yuh want it, yuh shoulda come talk to mi nice and seh Cheese galang go act too. But suck yuh mother, mi a talk di business. Gweh, nuh clout chaser. But suck yuh mother. No, no, no joking wid yuh, Macka. This is serious business. Suck out yuh mother, Macka Diamond. There's nothing. There's nothing, bitch. There's nothing. I know yuh can't bloodclaat find back a it. Bun him alone. And bun him was a collab. Yuh can't do nothing fi yuh own, dirty woman. Yuh sound like a bloodclaat frog weh a try fi seh, hello. Yuh nuh sound good. Yuh an artist. But Macka seh mi ugly and di crowd see and know seh mi nuh ugly. Mi a nice bloodclaat Jamaican. So she mek everybody know seh Macka ugly. Macka, yuh fi ever when 10 fuck come together, when di fuck and di fuck nuh come and di hood just stand up same way, so a so yuh look. If yuh ever di vein dem pon body, Macka. A who yuh? A mi yuh want fi buss yuh? Who yuh want, mi friend? A mi yuh want buss yuh? Yuh nuh see how I get all a di island now? First on top, Spice. Secondly, Shenseea. Thirdly, Shaniel Moore, or Mir, or anything she wanna name. Yeah, my brother. Move yuh bloodclaat, bun him gone. Bun him, 'cause yuh don't have no hits, yuh only have tits. Nothing but that. Yuh don't have no hits. Face pretty dawg. All in ugly, all in look at it. This is better than Macka Diamond. All in the face of your dad. All in the, this is better than Macka Diamond. This is better than Macka Diamond. Now mi go look fi Spice bloodclaat song and play it. Right deh so she.